Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona hasoru malu ho Prezidente Repúblika, hodi relata kestaun ofisiál kona-ba situasaun majistratura iha nasaun laran. Durante enkontru, Carmona relata atualmente ba Xefe Estadu kona-ba sistema judisiál, kompostu husi juís permanente na'in 32, no juís estajiáriu na'in 12. Aleinde ne'e, nia mós aprezenta kona-ba prosesu avaliasaun ne'ebé la'o hela, hodi preenxe kargu juís konselleiru no dezembargar, hodi garante sistema judisiáriu kontinua forte no preparadu ba tinan oin. Portantu, parte hotu-hotu tenke kumpre regra prosesuál sira, hodi mantein integridade sistema jurídiku. No iha enkontru ne'e mós, ko'alia kona-ba desizaun foin lalais ne'ebé fó sai, kona-ba kumprimentu konstitusionál no papél podér ezekutivu iha kestaun lejislativa, hodi fó énfaze ba independénsia judisiáriu no nesesidade atu iha segimentu lejislativu. Ha'u ohin loraik ne'e, ha'u marka prezensa ne'e, atu informa situasaun jerál tribunál nian. Tanba tinan foun, entaun ita tenke informa situasaun sira-ne'e ba entidade hotu, inklui prezidente. Entaun, ohin ha'u moris ne'e atu fó-hatene kona-ba situasaun jerál tribunál. Agora, ita hahú ona servisu, halo julgamentu, buat sira la'o di'ak, ita-nia juís na'in hira estájiu hela fó hela, na'in 12. No ho prosesu instalasaun, tanba ida-ne'e komisaun nomeia tiha ona, ne'ebé ha'u labele komentar ida-ne'e, tanba komisaun mak tribunál, ita-nia maka prepara de'it juís sira-nia avaliasaun para bele, karik bele posivel bele konkorre iha selesaun sai juís konselleiru, juís dezembargadór iha Tribunál Rekursu. Ida-ne'e mak ita, ha'u mai fó-hatene prezidente kona-ba situasaun reál juís sira-nian. Agora iha ne'ebá ita iha 32 sira be atu konkorre ne'e. Maibé tolu, husi 32, na'in tolu tinan seidauk to'o 10 anos. Tanba ne'e mak ho estajiáriu na'in 12. Tanba ne'e mak ha'u la ko'alia buat barak, atu só ko'alia de'it, komisaun harii ona ba instalasaun ne'e, entaun komisaun maka bele ko'alia barak. Ne'e ha'u labele uluk ha'u ko'alia instala. Mas agora ha'u labele ko'alia, ne'e ha'u ko'alia de'it maka saida maka juís sira ne'ebé presiza atu prepara dokumentu sira-ne'e, ne'e kestaun sira-ne'e, ida-ne'e. Maibé ha'u só hatete de'it númeru ne'ebé prontu atu konkorre, mais ou menus, ita juís sira be permanente iha 32, ho juís estájiu na'in 12. Hamutuk 34, ida-ne'e ha'u esplika jerál de'it ba prezidente. Ha'u-nia ida-ne'e maka ha'u bele hato'o. Sin, Prezidente, ba Provedoria dos Direitos Humanos mós só atu deklara. Ah, Provedoria dos Direitos Humanos, ba ko'alia ho Provedoria tanba ha'u labele komentáriu desizaun saida ne'ebé tribunál deside. Importante maka notifika tiha nia ona, nia hatene, karik nia simu ou nia la simu, parte kontráriu simu, la simu, regra prosesuál. Anu ida-ne'e mak ha'u bele komentar. Sekuénsia ita-nia akordaun. Oi. Ita-nia akordaun kona-ba sira deklara inkonstitusionalidade. Deklara. Anu ne'e mak ha'u labele komentar saida tribunál deside, komprende? Agora importante, imi lee notifikasaun, imi bá lee desizaun, anu ida-ne'e mak ha'u hato'o. Ha'u labele komentar desizaun. Orsida ha'u mak halo fali krime, eh? Ha'u-nia ida-ne'e regra prosesuál. Sin, sin. Entaun mak ne'e de'it, eh? Sin, Prezidente. Ministru Interiór sei la halo revizaun ba iha inkonstitusionál ne'ebé mak tribunál fó sai. Ai, Ministru Interiór, mas ha'u labele ko'alia, tanba ministru, kuandu ema dehan inkonstitusionál, fila fali ba be Parlamentu atu altera lei lae. Komprende? Jadi, Ministru Interiór la halo lei ida. Nia só dehan de'it, ha'u rona komentáriu dehan, kuandu sira selesaun hela, ema halo asaun, entaun sira la kumpre, sira la halo selesaun, polísia la tuir ida be regra ida be inkonstitusionál ne'e. Tanba ne'e sira la viola regra ida, maibé tanba regra ne'e iha hela. Entaun ne'e maka fila fali ba Parlamentu atu altera lei ne'e. importante tribunál nia desizaun ne'e, ha'u labele komenta saida maka Interiór dehan. Importante, dehan inkonstitusionál, aplika ka lae. Se hakarak aplika, labele tanba deklara inkonstitusionál. Entaun tenke halo fali alterasaun de'it. Mas ne'e mak ha'u bele komenta. Mas bainhira mak tribunál deklara? Hah? Bainhira mak tribunál deklara lei konstitusionál? Deklara saida? Lei pensaun vitalísia. Oi, ida-ne'e mós ha'u ko'alia beibeik, to'o ema demo tan ha'u imi la rona. Maksudnya, prosesu la'o hela, agora ita, bainhira juís titulár mak kaer, ha'u la hatene bainhira. Tanba ita atu dekreta inkonstitusionál ou lae ne'e, ne'e prosesu ida ke liga ho legál ne'e. Ne'ebé bainhira, ha'u ne'e ha'u labele komentáriu ida-ne'e. Imi hein uitoan sá labele ka? Prazu ne'e. Hah? Liu prazu 100. Saida prazu? 100 dias. La liu prazu ida. Tanba importante nia andamentu ne'e mak labele liu prazu karena orsida buat ne'e nulu. Mas agora, nia andamentu tuir hela ne'e, entaun hela juís nia desizaun ne'e la iha ligasaun nulu. Prazu, imi hakarak lalais loos. Ya. Entaun, ida tan ne'e ita mai atu halo lalais Supremu para ita kapasita juís para buat hotu-hotu lalais tuir imi-nia hanoin. Hanoin ida-ne'e mak. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.